Hawm txog nej cov nais khu Libertad, peb sawv daws ib co nej tau hais zoo li cov nais khu ces zoo li nej xav tias tsis muaj neeg nco, tsis muaj neeg nco txog nej lawm, tab sis mas peb cov nas hias no peb tau kawm ntawv nyob rau ntawm nej nyob rau yav ntuj qub qab mas peb yeej nco ntsoov nej na. Es hnub no peb tseem nco ntsoov tej yam nej qhia rau peb na, nej kom peb hu nkauj los peb hu no na. Ces hnub no peb tseem nco tau cov no 40 tawm xyoo na, 50 xyoo peb tseem nco tau cov nkauj nej qhia peb na. Es qhov no peb yuav coj nej rov qab mus rau thaum 60 los yog 45 ntawd, es peb yuav los hu ib zaj nkauj hais tias peb yog cov tub kawm ntawv no na, aub pem nas hias. Ua ntej no na peb thov tsi ib nyuag kho lov nej cov nais khu na, es ua tsaug rau nej txoj kev zoo uas nej pab peb. Tsis tas li ntawd los rau peb cov tub cov kiv los yog cov niam cov txiv los yog peb cov yau yau tom qab tib si, peb muab lub sij hawm no ua nej tsaug. Thaum pem nas hias toob pas pias hias visa, hais xoom npis da lab mas da thiaj liab hauv mas, thaum mis cai kab tes ves las nyob nuj, yam dais thov thoi nuj nas tus khuam kib khian. Thaum cas dais hias nws hu xu xuaj xav, hais hoom a lwm dais xeeb xi vi lais, toom taag cai hias vais vais phuam kaub nab, toom faam kru phu xuaj xub hauv pais, hais liam loj diam dais mus tub thaab, kan kis lab lab pab nyas pov voog vais. Ok, zoo siab tshaj plaws. Qhov no nej qhia peb os, ces peb tseem nco ntsoov na, nej cov txiaj ntsig peb yeej tsis tso pov tseg li. Ua ntej, tij ntawm no mus ua ntej peb yuav hais ib zaj nim no dab tsi ntxiv no, mas kuv xav los hais ob peb lo lus li no rau peb cov nais khu na. Nej txhua tus nais khu txhua tus na, tsis hais nim no ib tug xwb. Peb cov los sawv tim no yeej yog nej cov nas hias, peb yeej tau kawm ntawv ntawm nej tiag tiag li, tab sis peb twb laus li nej. Nej xav tias tej zaum peb tsis nco nej tej txiaj ntsig, tab sis mas peb yeej nco ntsoov nej tej txiaj ntsig na. Es kuv paub zoo zoo li no, nej cov nais khu na, puas tas zoo li pab thas Nyiaj Neeb hais tias cov nais khu mas zoo li yus tej pej xeem sawv daws tsis hnov qab lawm, yeej tsis tshua nav twm lawm, tab sis mas cov nais khu mas yeej yog li nws hais na. Peb cov nais khu lawv tsis ntshaw txoj kev nplua nuj, lawv tsis ntshaw txoj kev ua nom ua tswv, lawv tsis ntshaw txoj kev muaj meej mom, lawv tsis ntshaw txoj kev kom yus nim no muaj tsheb caij, lawv tsis ntshaw kom muaj nim no yus muaj nim no muaj koob muaj npe nrov na. Tab sis tus txhua tus nais khu mas lawv ntshaw kom ib xyoos twg mas lawv cov tub cov ntxhais kawm ntawv ntawm lawv mas yuav tsum nce qib txhua txhua tus. Qhov lawv ntshaw tshaj plaws mas yog qhov no xwb, lawv yeej tsis ntshaw mus txeeb nej cov ua nom ua tswv tej nom tej tswv, tsis ntshaw nej tej nyiaj, tab sis qhov lawv ntshaw yog lawv xav pom kom txhua txhua xyoo mas lawv cov me nyuam kawm ntawv ntawm lawv na nce qib na. Yog vim li cas peb cov nyob tom ub ntuj qub qab mas tej zaum nej yuav nco hais tias kev kawm ntawv zoo li cas, tab sis yog kuv, qhov kuv hais no kuv xav hais rau peb cov nyob tuaj loj teb chaws no tej zaum nws tsis paub na. Yog vim li cas cov nais khu thiaj li ntshaw qhov kom nws cov me tub me ntxhais kawm ntawv no nyiam qib? Yog vim qhov hais tias nyob teb chaws Nplog koj yog tus nais khu mas koj tsis yog tus muab grade rau koj cov student es tas xyoo ces 30 leej los tau nce hoob na. Nyob teb chaws Nplog mas koj tus nais khu mas nws muab cov grade, nws muab cov qhab nen rau koj. Ib hlis nws xyuas ib zaug, ib hlis nws xyuas ib zaug, peb hlis mas peb hu tias cov composition no na, peb hlis mas nws mam li rov qab xeem dua, tab sis koj tus nais khu xeem xwb, ces nws muab tshuaj ntsuam xyuas, es qhov no mas nws tshuaj ntsuam xyuas koj txoj kev txawj ntawm koj xwb. Tab sis qhov yuav nce qib na, mas cov nais khu yeej tsis muaj txoj cai yuav muab koj cov me nyuam lub xis nce qib li. Qhov nce qib mas yog nyob nram lub school board na, lawv mam li sau ib co ntawv, lawv mam nim no teej lawv ib co ntawv yuav xeem, mas lawv mam xa tuaj rau txhua txhua lub tsev kawm ntawv. Tab sis tus yuav los nyob hauv koj lub hoob uas koj tus nais khu niaj hnub qhia koj no mas, koj tus nais khu lawv tsis pub nyob hauv os. Lawv cia lwm tus los muab daim cov ntawv ntawd xeem koj los koj mas ho koj mus xeem pab lawm no na. Ces yog vim li no, thaum xeem tas ces lawv nqa cov ntaub ntawv ntawd rov qab rau puag nram lub school board lawm na. Ces nram lub school board nrad lawv mam li xyuas seb tus twg yog tus xeem tau. Ces zoo li no, yog vim li no yog hais tias kuv yog ib tug nais khu, es xyoo no kuv mloog mloog cas tag nrho kuv cov tub thiab cov ntxhais kawm ntawv ntawm kuv na nce qib coob tshaj plaws, ces qhov no qhov kuv ntshaw tshaj plaws, ces kuv zoo siab tshaj plaws. Ces yog vim no peb cov nais khu peb thiaj li tsis ntshaw nyiaj ntshaw txiaj, peb tsis ntshaw nim no kev nplua nuj, tab sis peb ntshaw txog kom peb cov tub cov ntxhais kawm ntawv nce qib. Txhua txhua tus tuaj teb chaws no ces yog cov txawj coj es lawv thiaj coj tau lawv tej me tub me nyuam kom kawm tau ntxawv siab, yeej yog vim nej ua ib tug qauv zoo na. Tag nrho peb cov nais khu nyob no nej ntsia txhua txhua tus na, lawv yeej yog ib tug ua qauv zoo tiag tiag, rau qhov hais tias puag thaum peb nyuam qhuav kawm ntawv ntawm lawv los txog niaj hnub no peb yeej pom lawv yuav tus poj niam twg los lawv yeej yuav tus qub ntawd xwb, lawv tsis muaj hais tias yuav rau tus tshiab lawm na. Ces lawv yog ib co niam txiv zoo thiab lawv yog ib co nais khu zoo tiag tiag. Es kuv thov muab lub sij hawm no qhuas peb cov nais khu tag nrho na, nej txoj kev ua zoo rau peb. Ok, peb thov txim, peb tshuav ib zaj thiab ces peb so lawm. Zaj ntawm no mas hais tias li qhov puas tau kuv piav los lawm na, txhua txhua hnub peb tuaj mas peb yuav tsum tau kawm no na. Ces lawv tias how many no na, how many, ib yam li tias peb tuaj ntawm no peb tuaj kawm dab tsi? How many มีทุกวัน มีความหมายมันเก่งกล้าหนานา ลิ้นด้วยกัน ซื่นด้วยกัน ลิ้นด้วยกัน ซื่นด้วยกัน บทเรียนเฮานั้นต้องให้ได้ทุกเวลา พวกเฮาต้องตั้งใจ ร่ำเรียนให้ได้ ร่างกายก็แข็งแรง ไปก็ขยัน มาก็ขยัน ไปก็ขยัน มาก็ขยัน ดูมันเลยๆ ความเมื่อยก็บ่มี กินเหล้าเมาสุรา กินยาเมาฝิ่นเสียสิ้นรับโทษ เสียประโยชน์และเงินคำ เสียประโยชน์และเงินคำ พาให้ตกต่ำเสียยศศักดิ์ กินสะอาด อยู่สะอาด เพื่อเว้นจากพยาธิปัจจุบันต่างๆ ทั้งกายและเครื่องทอง ทั้งกายและเครื่องทอง อย่าให้หม่นหมองเสียหายเปล่าๆ Ua tsaug, thank you so much. Peb ntseeg tas txhua tus kws qha ntawv, tij qeb uas kindergarten los qeb anuban na, mus txug qeb maj has tes qab nyam lais los yog qeb university na, yeej muaj feem sib npaug zos, pub kev txawj ntse rau me tub me ntxhais tau kawm zoo ib yam. Yog li thov suav dlawg txhua txhua tus nais khu txhua qeb peb sib fwm, peb sib qhuas peb. Peb ntseeg tas kws qhav ntawv txhua tus yog tus yuam sij rau kev txawj ntse rau kev vam meej. Peb txaus sab kawg nkaus has tas lub sij hawm peb ua nais khu qhav ntawv, peb yeej cob qha tau ntau tus cov tub ntxhais kom txawj ntse, kom peb txhua tus zoo sab txug peb. Thov ua tsaug rau Doctor Suav Yaj lus lus qhuas txug peb cov nais khu. Ua tsaug rau tub kawm ntawv Tuam Yaj xab mas nyob Looj Ceeb Xeev Kos lus hu koj hab lus qhuas txug peb cov nais khu. Ua tsaug rau Lis Lwm tus tau lus hu nkauj qhuas peb cov nais khu. Ua tsaug rau txhua txhua tus phooj ywg uas tau tuaj txhawb peb lub koob tsheej no. Ua tsaug rau cov koom haum uas tau tuaj txhawb peb no. Ua tsaug rau lub tsev kawm ntawv Community School of Excellence, ua tsaug rau New Millennium Academy, ua tsaug rau Lauj Dentist Clinic, Lauj Pharmacy, Teej Insurance, Vam Tub Insurance, Michael Insurance, Nyiaj Teeb Insurance, Hmoob Village, Hmoob Golden Egg Roll, koom haum SGU, Npua Xab Vam Npau, koom haum GOP, Yaj Vam Meej, Advisor of America Incorporation, Hmoob Auto Service Sale. Yog leej twg xav paub meej tshaj no txug koj cov koom haum no, cov business no kom mej mus rau pob tham. Ua tsaug rau cov nam tsev nais khu kws tau npaj cov xab lab tuaj pab peb zaub mov no. Ua tsaug rau Thaj Kuv Caiv Vuab thiab Nam Tij Caiv Vuab tau pab cov wine rau peb tsoo khob hmo no. Thiab ua tsaug rau Nam Tij ob tug kws tau tev ob tug lub chaw Hmoob Elder Center rau peb cov nais khu tau sib tev sib ntsib. Ua tsaug rau cov tub ntxhais hluas kws tau tuaj pab ua cov check in. Ua tsaug rau tus ntxhais Nina Kaj Npauj kws tau pab ua synchronize cov nais khu cov duab ua hu cov certificate. Ib puas tsoom phooj ywg sawv dlawg tuaj koom peb huv npo li no, ua rau peb lub sab kuj puv lawm ntau. Thov ntuj foom koob hmoov rau peb txhua tus kws tuaj koom peb lub koob tsheej hmo no kom tau koob hmoov puv npo laus. Ua tsaug. Es thaum nej noj mov no ces xav caw tus nais khu Lis Looj kom nws los hu zaj nkauj Looj Ceeb rau peb mloog no na yom, rau qhov peb kuj nco txog Looj Ceeb thiab thaum hais txog peb cov qub nais khu nyob teb chaws Nplog no yom. Thov npuaj tej tais txo, tais tos nais khu Lis Looj. Sawv daws mloog zaj nkauj hais tias kuv nco txog koj thaum nyob Looj Ceeb, yog tsis zij tau ces mam ua poj cua yawm cua. Kuv nco txog koj thaum nyob Looj ceeb, kuv nco koj heev, koj puas tseem nco txog kuv? Thaum ntawd koj hais lus zoo rau kuv, kawg rau dua siab, kuv xav hais tias yuav hlub ib txhis. Pib lub teb chaws tsov rog tsis tu, wb tau ncaim mus nyob rau Amelikas. Koj puas nco qab hmo wb sib ncaim, koj thiab kuv hais ntawd pem tiag zoo yuav koj sib tau. Ncaim tau ntau xyoo, wb mam sib ncig, koj twb muaj cuab muaj yig. Kuv twb muaj tub muaj ki, yuav tsis wb siab ua luaj li, tsis pom qab li cas. Txawm tias wb nyias muaj nyias lub neej, koj tsis txhob seeb, thov kuv los muaj tus hlub. Koj rau siab mus ua neej kom zoo, yog muaj txoj hmoo, wb mam li ua pab cuab yim cuab. Txawm tias wb nyias muaj nyias lub neej, koj tsis txhob seeb, txog kuv los muaj tus hlub. Koj rau siab mus ua neej kom zoo, yog muaj txoj hmoo, wb mam li ua pab cuab yim cuab. Kuv yog uas Nyiaj Npis Muas, no yog kuv poj niam hu ua Nplias Muas no. Kuv tau ua nais khu xyoo 68 txog ntua 75 teb chaws tawg. Kuv tsis tau mus qhia ntawv tiam sis kuv yog tus uas tuav ntaub ntawv nyob hauv Thaj Muas Liab, Plaub Thum Xwb Xam, Khuam Xias Khuam, yog tus kam kav cov ntaub ntawv tuaj txawv teb chaws thiab hauv peb lub teb chaws xa mus rau tias lawv muaj loos lias thoob plaws Khuam Xias Khuam. Es yog li no, hnub no yog ib hnub tseem ceeb, peb cov qub xib fwb los yog cov nais khu tuaj ua lub koob tsheej no nco txog peb tus txiaj ntsig. Xab maim dhau lawm, yog tsis muaj peb cov nais khu no, tag nrho cov Hmoob sawv daws yuav tsis paub nce qib mus cia nom cia tswv. Es kuv hais li no, kuv npe yog Nyiaj Npis Muas, ua hauj lwm nais khu 68 txog 75, yog tus tuav ntaub ntawv tag nrho hauv Khuam Xias Khuam, xa mus rau tias lawv muaj loos lias sawv daws thiaj li muaj ntaub muaj ntawv rau cov nav hias sawv daws kawm. Ua tsaug. Kuv yog nais khu Kub Vaj, kuv nyob hauv lub xeev Minnesota no. Thaum ub nyob teb chaws Los Tsuas kuv qhia ntawv nyob rau Vias Kaub thiab Nyuaj Tub, nyob rau xeev Xam Nuas, xeev Huam Phaj Xam Nuas. Ua tsaug. Kuv npe hu Tooj Nchai no, Kuv ua nais khu qhia ntawv xyoo uas lub 7 hli ntuj vas thib 1 1968 txog ntua lub 5 hli ntuj xyoo 1975 nyob muaj hoo hias npab nas. Kuv yog nais khu Vaj Tsheej na, kuv kawm tawm nyob nram Nroo Nrauj 1970, ces kuv raug los ua hauj lwm rau hauv khej muaj hoo hias Xam Nwm, muaj hoo hias Pham Thiv na, muaj hoo hias Pham Thiv nyob Nyuaj Tub. Ces kuv ua hauj lwm coos kuaj txog 75 teb chaws tawg ces kuv tseem tau los ua nais khu rau Nyab Laj tau 5 xyoos thiab txog 80 kuv mam li tawm khiav tuaj mus rau Thaib teb ces tuaj rau teb chaws Amelikas na. Ua tsaug ntau. Nyob zoo ntawm no kuv yog nais khu Paj Nus Yaj. Kuv tam sim no kuv nyob Eau Claire, Wisconsin na, kuv tuaj koom too ntawm peb lub koom too no kuv zoo siab ntsib sawv daws na, noj qab nyob zoo. Nyob zoo niam txiv kwv tij Hmoob sawv daws, kuv lub npe hu ua Yaj Nplooj. Kuv kawm ntawv nyob Doong Nrauj University nyob hauv teb chaws Los Tsuas. Thaum kuv kawm tas kuv mus ua hauj lwm nyob rau hauv Sainyabuli State. Yog li ntawd, thaum kuv tuaj Amelikas teb 1975 76, kuv tuaj kawm tas university ces kuv ho ua ib tug professor rau hauv Minnesota State College University txij theem 1978 los txog ntua rau 2013. Tam sim no kuv tab tom retire. Ua tsaug ntau. Kuv lub npe hu ua nais khu Muas Xwm Hawj, los yog kws qhia ntawv Muas Xwm Hawj no. Los yog tuaj teb chaws no ces ho muab tis npe hu ua Nkaj Tsim Hawj. Kuv kawm tiav nais khu xyoo 1971, ces kuv raug nom tswv xa los mus rau hauv Looj Ceeb, los mus qhia ntawv rau muam hoo hias Looj Ceeb Taib uas yog Thaaj Qus Yaj Yeeb ua tus thawj nyob rau hauv. Feem ntau kuv los qhia ntawv rau hauv mas feem ntau qhia cov nom tswv cov me nyuam, tsis hais tub ntxhais kuj muaj me tub me nyuam coob kawg tuaj kawm ntawv. Kuv chav kawm ntawv kuv qhia hoob plaub ces kuv muaj 47 tus me nyuam. Ces kuv qhia ntawv rau ntawd tau li peb lub hlis, ces noj peb caug ces kuv los mus tsev lawm. Ces lub sij hawm ntawd Nyab Laj ho tuaj tua rau Looj Ceeb ces kuv cov khoom xiam tag ces peb ho nyaib los mus rau Xoom Lais Phu Xam Nyaij. Ces kuv nyob tau ib xyoo Phu Xam Nyaij ces kuv ho nyaib los mus rau Thoob Miab, Thoob Miab uas yog Thaaj Khu Tub Muas Lis ua tus thaaj khu ces peb nyob coos kuaj teb chaws tawg. Ces dhau ntawd kuv ho tawg tuaj mus rau teb chaws Thaib ces tuaj mus ua ib laj nyab nais khu tid. Ces tuaj ya tuaj txog lub teb chaws Amelikas no kuv kuj tuaj kawm tiav nais khu ces kuv ua nais khu tau 20 xyoo lub teb chaws no. Ces xyoo 1904 mus txog 1914, ces kuv ua tau 20 xyoo nais khu rau lub teb chaws no. Tiam sis dhau kuv kuj qhia feem ntau qhia lub tsev kawm ntawv xwb. Ces peb cov Hmoob mas yeej mloog mloog lus ces koj ua nais khu rau ib lub tsev kawm ntawv tau 20 xyoo los khwv li luag yeej nyiam yus thiab. Ces kuv ua tau 20 xyoo nais khu rau teb chaws no ces kuv retire tau muaj ib ob xyoos no lawm. Ces kuv zoo siab thiab ua tsaug, hmo no yog ib hmo tseem ceeb thiab zoo kawg nkaus uas yog ib qho celebration, recognition rau peb cov nais khu. Peb kuj tuaj li plaub tsib caug leej tuaj mus sib ntsib ntsej pom muag rau hauv lub party no, tuaj ntsib nej cov nais khu, tag nrho tus hlob dhau tus yau, tag nrho cov thaaj khu, cov nais khu tag nrho huv tib si. Zoo siab tuaj ntsib nej ua ib qho chaw nco txog hais tias peb sawv daws ua kwv ua tij nyob rau teb chaws Nplog ho tuaj teb chaws no tuaj sib ntsib ntsej pom muag tseem ua neej nyob. Cia siab tias sawv daws sib ntsib thiab cim ntsej cim muag tseg, sawv daws laus lawm tom ntej no tej zaum ho sib ntsib los kuj muaj, tej zaum ho tsis sib ntsib los kuj muaj. Zoo siab tau ntsib nej txhua tug ib tsoom nais khu sawv daws uas nyob rau teb chaws Nplog thiab ho tuaj nyob rau teb chaws no thiab. Tsis tas li ntawd kuj muaj cov qhua muaj meej mom dawb ntau tus tuaj koom peb qhov no thiab, ces peb zoo siab tau ntsib nej, ua tsaug ntau na. Nyob zoo, kuv yog nais khu Yeej Tooj. Kuv qhia ntawv nyob rau sab uas Phu Theeb Phu Xam, sab qaum Luam Phaj Npas. Ua tsaug ntau. Kuv yog Txaj Nchai Xyooj, kuv ua nais khu qha nyob Muam Hoo Hia Npua Nploos xyoo 1968 69, yog kuv qha hoob pua hoob. xyoo 1970, kuv nyaib Muam Npoo Loos lug rau Muam Hoob Hias Xam Thoos nyob rau Phab Kheb. Kuv qha hoob puas hauv yog xyoo 1970 txug 1974. Xyoo 1974 lub 8 hli, kuv raug nce mus ua principal rau lub tsev kawm ntawv Khuam Leb Nas Xus. Kuv yuav quas puj yog lub 8 hli vas thib 15, 1969, lug txug rau lub 8 hli vas thib 26, 2014, mas wb ua neej tau 45 xyoo. Txuj moo tsis muaj, nws tau tso kuv tseg lawm, tam sim no kuv tsis muaj quas puj lawm. Mas hmo nuav kuv muaj lus zoo sab ntau kws tau pum cov phooj ywg nais khu coob coob tug tuaj sib pum ntsej pum muag, mas muaj lus zoo sab ntau heev kws tau ncaim ntev ntev los tsis tau rov qab tuaj sib ntsib dua hab. Kuv muaj lus li nuav xwb. Ntawm no kuv yog Nyaj Tsu Vaj, zoo sab ntau kws hnub no yog ib hnub zoo caij zoo nyoog rau peb cov xib fwb qub tau tuaj koom ua ke. Es kuv zoo sab has tas kuv tau yog ib tug xib fwb tau los qha ntawv rau peb tsoom Hmoob tau ib ntus, tu txaj tu ntsim. Hnub no peb tsoom nam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom neej tsoom tsaav, tsoom phooj ywg sawv dlawg tuaj ncu txug peb txuj kev qhuab kev qha sawv dlawg tej tub tej ki. Zoo sab ntau kws kuv tau ntsib mej li no xwb, ua tsaug ntau. Kuv yog nais khu Vam Pov Xyooj. Thaum ub kuv lub npe hu Xyooj Pov no, kuv qhia ntawv yau yau na. Thaum kuv mus qhia ntawv mas kuv tseem muab tog tiav ko taw kuv tsau saud tas kuv tshem tog mas li ntawd, tab sis mas ntu no laus lawm thiab. Kuv xav hais tias kev kawm ntawv yog ib qho tseem ceeb. Yog leej teb, lub rooj teb tias tsis muaj kev kawm ntawv ces teb chaws ntawd tsis vam meej. Mas yog li no txawm zoo tau li cas los kuv zoo plho kuv tus kheej hais tias kuv tuaj txog teb chaws no kuv muaj ib tug tub tas doctor thiab muaj cov me nyuam puav leej tas puav li tej ntawd ces yog qhov uas kuv coj zoo thiab ua zoo ces qhov ntawd yog nais khu ib tug yog ib qho qauv. Kuv zoo siab uas hnub no sawv daws pom kuv tawm hauv TV thiab zoo siab uas lawv tau tuaj thaij peb ces hnub no kuv xav hais tias zoo tau li cas los tus twg tsis tau npaj nais khu los kav tsij npaj ua, es yus thiaj coj tau qhov zoo thiab ua tau qhov zoo, tej me tub me nyuam thiaj xyaum yus kawm yus. Ua tsaug. Kuv lub npe hu ua Paj Txhim Xyooj no, mas kuv yog ib tug nais khu qhia ntawv Nplog, mas kuv qhia tau muaj rau xya xyoo nyob teb chaws Nplog. Tam sim no kuv kuj zoo siab tias yav tag los lawv tau qhia rau sawv daws tej me tub me nyuam kom txawj kom ntse los txog hnub no los tseem nco txog tias yog ib qho tseem ceeb. Yog li cov me nyuam tuaj nyob lub teb chaws no, sawv daws yuav tau kawm ntawv na, yog tsis kawm ntawv mas nrhiav tsis tau noj tsis tau haus, thiab yuav caum tsis cuag luag na, mob siab kawm ntawv thiab yuav ua neej caum tau luag lwm haiv neeg na. Mas kuv zoo siab hmo no tau tuaj ntsib sawv daws li no na, hais faj rau sawv daws tseg no xwb os. Kuv yog nais khu Muas Tswb, los puas kuv muaj ib lub npe ua Xeeb Pov Muas no. Kuv qhia ntawv rau teb chaws Nplog 1971 txog rau 1975. Kuv tuaj Amelikas teb no, kuv tuaj qhia ntawv txog rau 1995. Zoo siab qhov hnub no peb sawv daws tuaj sib ntsib kev ua phooj ua ywg rau peb cov qub nais khu thiab rau cov kwv tij neej tsa sawv daws tuaj ntsib kuv, ua tsaug ntau. Kuv yog nais khu Ham Lis, kuv kawm ntawv tiav nyob Doos Nruj, kuv los qha ntawv rua Looj Ceeb, yog muaj hoo hias thaj khu Yaj Yeeb, ces peb tau tawg rua teb chaws no. Zoo siab peb tuaj sib ntsib cov nais khu sawv daws tuaj ua ib puab ib pawg no, zoo siab tas peb yuav sib ntsib sawv daws rua yav tom ntej hab ncu txug mej sawv dlawg, thov kom sawv daws noj qab nyob zoo. Ntawm no kuv yog nais khu Nyiaj Neeb Xyooj, xyoo 1970 rau 71, kuv tawm los mus qhia ntawv nyob muaj loo lias Npoo Loos nyob rau pem lub xeev Xiav Khuam. Xyoo 1972 rau 73, vim lub teb chaws ua tsov rog loj, peb tau nyaib cov me nyuam lub txhiv paus xij mus txog paus hauv los nyob Nab Npeb. Kuv los qhia ntawv ntawm Nab Npeb xyoo 1972 73, thiab xyoo 1974 75, kuv tau mus qhia ntawv nyob muaj Looj Ceeb Taib. txog thaum lub teb chaws tawg peb tsiv tuaj mus teb chaws Thaib lawm. Es qhov no yog ib qho uas peb nco txog peb txoj kev ua dej ua num nyob rau teb chaws Nplog. Zoo siab ua sawv daws tsaug rau peb txoj kev uas peb txhawb peb cov nais khu hnub no. Ua tsaug ntau. Tus no yog kuv poj niam, nws hu ua Maiv Tooj, yog toj seem Laim Xyooj Yaj Huab Kham cov ntxhais. Nws yog thaum ub kuv hu ua nais khu Muas Yaj no, kuv qhia ntawv nyob rau teb chaws Phuv Xam Noib. Nws yog kuv tus poj niam, nws lub npe hu ua Maiv Tooj Yaj no. Ntawm no kuv yog uas Caiv Vuab Hawj, kuv ua thaj khu nyob rau Looj Ceeb xyoo 1964 los txog rau 70, ces kuv ho mus ua thab ham rau hauv koom thab xyoo 70 mus txog rau 75. Tuaj txog rau teb chaws no, kuv kuj rov qab mus ua nais khu thiab, tau xyoo 83 mus txog rau 95 nyob rau teb chaws Amelikas no. Ua tsaug ntau ntau. No yog kuv poj niam, koj puas hais ob peb los? Zoo siab hmo no peb tuaj celebrate peb cov nais khu, ub nais khu los yog peb cov txiv tau ua nais khu nyob teb chaws Nplog ntev ntev los zoo siab thiab ua lawv tsaug. Kuv lub npe yog Zam Lauj Muas. Thaum nyob lub teb chaws Nplog, kuv qhia ntawv rau hauv lub loov lias Muam Xam Thoos, los mus tom qab no los mus nyob rau Phav Keb, ces lub teb chaws tawg ces kuv thiaj li tau tawm tuaj mus lawm. Zoo siab hais tias peb lub hnub nyoog kuj ntev los mus lawm thiab. Thov Tswv Ntuj tsoom cia peb nyob los mus txog niaj hnub no. Ua tsaug. Ntawm no kuv yog lub npe hluas thaum ub yog Nais Khu Lis Tub, tom qab no kuv lub npe laus yog Nom Tub Lis. Kuv tau qhia ntawv puag thaum 1967 los txog rau 75 nyob rau nroog Xiav Khuam. Kuv hais li no ua tsaug hnub no nej Suab TV Hmoob tseem tuaj txhawb nqa peb cov nais khu thiab ua tsaug. Ok, kuv yog Nais Khu Yaj Thoj. Thaum ub kuv qhia ntawv 1970 rau 72 nyob rau Npoo Loos, thiab kuv mus qhia rau Mees Cab, Cus Kuaj teb chaws tawg. Kuv zoo siab heev hnub no peb cov nais khu tuaj sib koom ntawm no, mas kuv zoo siab kawg nkaus. Ua sawv daws tsaug na. Kuv yog Nais Khu Maiv Lis Vwm na, kuv nyob lub lav Colorado tuaj. Kuv yog ib tug nais khu, yog peb cov ntxhais Hmoob ib tug nais khu, thawj tug nais khu los mas yog xyoo 1961 xwb kuv twb mus kawm ntawv nyob rau Doos Nroj lawm na. Ces 1965 ces kuv los qhia ntawv nyob rau Looj Ceeb, los mus txog kiag xyoo 1975 ces peb tawg rog tuaj nyob rau Amelikas teb no. Ces peb cov nais khu ib tug mus rau ib qho, ib tug mus rau ib qho. Ces hmo no thiaj yog hmo uas nim no peb cov nais khu muaj ib lub koob tsheej es kom sawv daws tuaj sib ntsib. Yog li ntawd kuv thiaj li tau tuaj ntsib kuv cov phooj ywg no. Mas kuv zoo siab hais tias xyov npau suav xyov tiag los dag na, mas ho tuaj ntsib yus cov phooj ywg tiag tiag yog. Ces tus no yog kuv tus phooj ywg Maiv Ab Yaj, wb ob leeg qhia ntawv nyob rau Looj Ceeb xyoo 1965 rau 75. Yog li ntawd kuv ua tsaug rau qhov nim no nej ho muaj lub siab dawb siab zoo hu wb los thaij duab cia ua dab neeg rau cov me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv tom qab tau saib tau xyuas hais tias yog leej twg. Yog li ntawd kuv zoo siab ntau, kuv yog Nais Khu Maiv Lis Vwm, kuv tuaj lub lav Colorado tuaj na, ua tsaug ntau. Ntawm no kuv yog Maiv Ab Yaaj, ntawm no kuv yog Nais Khu Maiv Ab Yaaj, kuv qha ntawv nyob Looj Ceeb xyoo 1965. Zoo sab hnub no peb ua lub party, peb cov nais khu tuaj sib ntsib. Yog li ntawd kuv hab kuv tus muj Nais Khu Maiv Lis Vwm, hab kuv tus muj Nais Khu Mab Nis Las xeem Vaj, peb tuaj sib ntsib hnub no, peb tuaj thaij daim duab no ua ib zaj lus nruas ca rau huv peb lub neej lwm yav tom ntej. Es kuv muaj lus hais li no xwb os, li ntawd ua tsaug os. Nyob zoo, ntawm no kuv yog Mab Nij Las xeem Vaj. Kuv zoo siab tuaj hmo no vim tias ntev ntev lawm peb cov qub nais khu tau rov qab tuaj sib ntsib sib pom, es peb tau pom peb cov nais khu thiab. Yog li no mas qhov no yog ib qho zoo siab kawg nkaus li. Es thaum kuv kawm ntawv tiav nyob Roos Nruj, kuv los qhia ntawv nyob rau Phaj Kheb xyoo 1973, 74, ces 74 75 kuv qhia nyob Looj Ceeb ua ntej Looj Ceeb tawg. Thaum kuv los qhia ntawv, kuv tus phooj ywg Maiv Lis Vwj thiab Maiv Ab Yaj ntawm no yog ob tug twb xub los qhia ntawv nyob pem lawm. Thaum kuv tawm los kuv hluas hluas heev, ces kuv los caum nkawd thiab nkawd ua ob tug role model rau kuv thiab es kuv thiaj paub los nyob pem Hmoob no thiab yom. Vim tias kuv kawm ntawv kuv txiv lawv muab peb xa mus nyob nram Vees Cas ces peb tsis paub pem Hmoob li, ces thaum kawm ntawv tiav mam li los nyob pem Hmoob no, ces kuv thiaj caum ob tug no xwb. Nkawd yog kuv ob tug phooj ywg zoo thiab. Maiv Ab yog kuv ib tug nyab thiab es kuv zoo siab peb tau tuaj sib sau ua ke hnub no, es ua tsaug ntau. Nyob zoo, kuv yog nais khu Hawj Neeb. Zoo siab kws hmo no sawv daws cov nais khu tau tuaj sib ntsib ua lub koob tsheej ntawm hmo no na. Ces hais rau tsoom phooj ywg nais khu txhua tus tas hmo no yog zoo sij hawm zoo peb tau tuaj sib ntsib ua ke no, tau sib ntsib sib pum dua ib zaj. Kuv mas nyob Nplog teb ces kuv ua nais khu qha ntawv nyob Vees Cas feem ntau ces yog li kuv txhad tsis tshua pum suav dlawg cov nyob Looj Ceeb ntau. Tiam sis mas kuj zoo siab kws tuaj txug Amelikas teb no peb tau tuaj sib ntsib no. Ces tuaj txug Amelikas teb no kuv kuj ho rov qab tuaj ua nais khu dua ib zaj hab. Txij thaum xyoo 90 lug mas yog li txhad qha rau cov phooj ywg nais khu sawv daws paub tas uas peb xaiv lug ua nais khu lawm ces peb yeej ua li ntawd mus tag peb lub neej, txawm has tas tsis nplua nuj li luag tej los peb yeej txaus sab, rau qhov peb dlaim ntawv tas lug nais khu ces peb yeej txaus sab heev li. Zoo sab peb tau paab cov me tub me nyuam kom kawm ntawv tau ntse txawj ntse tuaj mus yav tom ntej. Ua suav dlawg tsaug na. Yog nais khu Vaj Tub, lub npe hluas mas nais khu Vaj Tub nyob rau lub muaj nus yog Npoo Loos na, yog ib khej ka ntas thiab xub kws nyob rau nais phoo Nom Pov lub tsam thawj ua rog ntawd. Kuv nyob rau lub tsev kawm ntawv Npoo Loos ntawd xyoo 70 ti nkaus rau xyoo 75. Mas yog ib qho kws nyuaj kawg nkaus es kuv zoo siab hnub no peb muaj lub ngas no yog ib lub ngas kws txhawb nqa peb cov nais khu peb ncu txug peb lub neej qub thaum ub es peb lug hab xaib peb tsoom Hmoob suav dlawg qha tias me tub me nyuam muaj kev nyuaj sab ntsuab plawv lub caij ua tsuv ua rog luj kawg nkaus ntawd. Hmo no peb tuaj txhawb nqa peb cov nais khu, peb ncu txug peb txuj kev kws lug paab lub teb lub chaw paab peb haiv neeg Hmoob siv taag siv zug siv sij hawm siv taag nrho yus lub neej paab yus haiv neeg kom yus haiv neeg vam meej na. Kuv zoo sab ua tsaug ntau. Kuv yog nais khu Muas Xaab, wb tuaj Nplog teb tuaj, tuaj nyob muaj loo lias Xam Thoos, wb tuaj Phaj Kheb tuaj. Tam sim no wb nyob rau tom Saint Paul, wb cov nais khu qub qub puag thaum ub lawm. Zoo siab hmo no tuaj ntsib cov phooj ywg sawv daws, peb tuaj ua lub koob tsheej no yog peb rov qab hlub txog peb, xav pom peb cov phooj cov ywg, sawv daws tuaj sib sau ua ke ua phooj ywg, peb laus laus lawm ces peb tuaj ua lub koob tsheej no peb tuaj sib pom xwb, ua thaij dab duab no rau sawv daws pom. Kuv yog nais khu Npom Xab na, lus no xwb. Ntawm no kuv yog Lis Tub, kuv yog nais khu Lis Tub, kuv pib qhia ntawv xyoo 66 txog 68, ces kuv ho tawm mus ua fab kuv yeej tua rog nyob rau Looj Ceeb lawm. Thaum kuv qhia ntawv mas kuv qhia sab Pab Nas los rau Looj Ceeb, ces los txog Looj Ceeb ces kuv hloov phem mus ua kam rau Amelikas txog 75, ces peb khiav teb chaws no xwb. Cov phooj ywg sawv daws, zoo siab ntau ntsib nej. Kuv lub npe hu ua Ntxoov Lauj Xyooj, kuv yog ib tug nais khu nyob rau kheem Huam Phas na. Kuv nyob lub hoo nyias Hoo Noos kheem Huam Phas. Zoo siab hnub no tau tuaj sib koom qhov no, nej cov phooj ywg sawv daws, zoo siab tau ntsib nej sawv daws. Nim no wb niam txiv yog nais khu Tub Yaj na. Kuv tawm nais khu los xyoo 70 na, kuv los qhia ntawv txog xyoo 75. Kuv qhia ntawv lub nyob lub muaj hoo yig Xas Luam. Nyob Thoob Miab na. Thaum ub mas nyob Xas Luam tab sis tom qab no peb nyab los rau Thoob Miab lawm. Kuv hais li no xwb. muaj dab tsi tso tseg es muaj dab tsi li cov peb mam tham dua. Kuv yog ua nim no Nyiaj Npis Yaj, kuv lub npe nyob hauv ua lab tab kas yog Yaj Npis. Kuv tuaj teb chaws Nplog tuaj xyoo 2001, mas kuv yog ib tug nais khu uas nim no kuv pib puag thaum uas nim no 64, kuv ua lub luag hauj lwm txog ntua thaum uas nim no 2001 kuv mam li tuaj txog teb chaws no. Es zoo siab kuv hnub no kuv tuaj ntsib tag nrho peb cov phooj ywg thiab uas nim no peb cov qub nais khu tag nrho sawv daws, mas kuv zoo siab kawg nkaus. Qhov no yog ib qho paj vav ntawm kuv hais tias kuv yog ua ib tug nais khu yog kuv ua lub luag hauj lwm kawg puas kawg ntsis. Kuv yog nais khu Lis Looj. Hmo no peb tuaj sib ntsib nyob npuas Xab Vas no zoo siab heev tag nrho cov nais khu thoob teb chaws no na. Kuv yog nais khu Lis Looj, kuv qhia ntawv xyoo 1966 rau 69 nyob hauv zos Looj Ceeb nrog thaum thaj kaum Huab Vuab. Zoo siab heev peb tau qhia ntawv ib ntus thiab ua nais khu ib ntus tuaj sib ntsib tsoom ib phooj ywg tag nrho no, peb zoo siab heev uas thaij duab cia ua koob hmoov nrog rau cov nais khu no, peb tau saib lawm yav tom ntej. Zoo siab heev nawb.